Limer tasusmi d awal. Limer tasusmi d awal, si yal nnehta s yes ur d-yenṭiq wul-iw, ad taf irebbi deg iḥemmalen s yes i d-iberru wedrar, mi ara tsellem tefsut ɣef tqucact yessegres udfel n ccetwa. D acu kan, tasusmi d lbir ur nesɛi lqaɛ, d addud ur yerjin tikli. Limer asirem d aseḍsu, limer asirem d urɣu, di yal ifer yemmuten ad d-ssemɣiɣ tudert akken ad tcebbeḥ yal ttejra, ad sǧuǧgeɣ yal imɣi yurez kennu d tugdi, ad ttedduɣ ad tteẓẓuɣ asirem di yal amḍiq ɣef inuda yal izir n tafat d lḥamu n yiṭij. D acu kan, asirem mi ttwakksen ifadden, yugar tibrek deg yexsi yiṭij i lebda. Limer tarwiḥt-iw ur tekri ara tafekka-w i tudert, ad sɣezfeɣ lewhi. Mi ẓẓleɣ ifassen-iw, ad d-nnaleɣ tizi n lerwaḥ, ad dduɣ d wayen yessalayen di lebɣi. D acu kan, tarwiḥt-iw tettwarez daxel n cwiṭ n weksum d wiɣsan s i d-yewwi ad beddeɣ, limer ur teḥkim fell-i akken nniḍen. Bɣiɣ ad cnuɣ di yal izir n tafat, ad ǧuǧgeɣ di yal aseḍsu, di yal amur n tafat si tecceɛceɛ tudert gar iɣallen n yigenwan. Bɣiɣ taɣect-iw ad tessuden yal taɣawsa di leɛli, ad tezzuzen yal tameɣrust yebɣan addud. Acu kan, taɣect-iw tekkaw, urzen-tt wurfan ur yessin ad yessemmi wul-iw. Bɣiɣ ad afgeɣ d iferṭeṭṭa, ad zerɛeɣ yal ini s ṣṣenf-is. Mi beddeɣ ɣef ujeǧǧig, ṣṣraya ad s-ternu di ccbaḥa. Bɣiɣ ad ḍseɣ d talwit yesnefcucen tafsut, ad skekḍeɣ yal imɣi iteddun ad d-yefk lɣella. Acu kan, ur sɛiɣ ara afriwen akken ad wteɣ yis-sen. Tarwiḥt-iw ur tessin la igenni, la ijeǧǧigen, la tafsut. D acu-yi nekkini yessaramen igenni ur sɛiɣ afriwen, neɣ nekk iḍemɛen tafat ur sɛiɣ allen, nekk yebɣan ad ẓẓuɣ asirem ur sɛiɣ ifadden? D acu-yi nekk ur yezmiren i kra, nekk iḍemɛen lebda di tkummict n tudert i yi-d-iṣaḥen? D acu-yi nekkini? D acu-yi nekk yessenṭaqen awalen d-yekkan nnig n tmusni-w? Nekkini d Taninna. Nekkini d tilemẓit yettɛicen ara temẓi-s. Nekk d tilemẓit imi lweqt yeṭṭef-it ucangu. Aql-i urzen-iyi iceṭṭiḍen di sbiṭar. Ttarjuɣ. Wissen d acu? Allen ceɛlent, ul iḥebbek, allaɣ yesseqsay. Wissen d acu? Cwiṭ d tirga, cwiṭ d axayel, cwiṭ ur iban d acu-t. Aṭas di lweqt-iw d ilem, ur yeččaččar wawal n ddunit. Acu ara d-yexdem imeṭṭi i ufrux i d-ilulen i lmut? Aql-i am tin yezzren deg yiman-is. Mi d-ffɣeɣ seg yiman-iw, ad d-mmagreɣ iman-iw, ay iger ɣer din. D acu-t yiṭij? Amek tga lḥamu-s? Yesɛa kra n yini? Yesɛa une couleur? Yella win izemren ad yi-d-yini amek iga? Amek i t-weṣfen igenwan? Yella win izemren ad yi-d-yini amek iga wul-is? Ma yella meqqer neɣ meẓẓi, yeḥma neɣ semmeḍ, yettaḍsa neɣ yettru, yettazzal neɣ ṭṭfen-t iceṭṭiḍen am nekkini? Tameddit mi ara yeɣli, anda ikeččem? Yesɛa yemma-s d baba-s i s-yeqqaren ur ttugad ara? D acu i t-isbedden? Init-iyi-d ma yella win izemren ad t-yeɛdem. I yitran, amek gan deg irebbi igenni? Acḥal yid-sen i llan? Amek i ṭṭfen iman-nsen deg yilem? Mi ara d-yeɣli ṭṭlam, mi ara qqimen weḥd-nsen deg yigenwan, yella win i t-yettwanasen? Yella win i sen-yeqqaren ur ttugadet ara? Ayɣer deg wass n yiṭij tteffren iman-nsen? Ayɣer deg yiḍ kan i d-skanayen iman-nsen? D acu n cceḥna i sɛan d yiṭij? Tzemrem ad yi-t-id-tinim? Ayɣer xas d igenni i zedɣen, mxalafen akked yiṭij? Ayɣer itran teddun kan d waggur, bran i yiṭij? Ayɣer aggur tikwal iṭṭafar iṭij, xas deg uzal lqayni? Ayɣer itran, aggur, iṭij ur ttemseḍfaren ara? Ayɣer yal yiwen izdeɣ lweqt-is? Ayɣer yal yiwen izdeɣ igenni-s? Init-iyi-d, tzemrem ad yi-d-tinim acḥal igenwan yellan deg igenni? Dɣa igenni, dɣa meqqer s tidet akken i s-qqaren imeqqranen? I netta, ayɣer yettbeddil udem? Acḥal iniyen i yesɛa? Yella win yulin ɣur-s? Yella win i t-izedɣen akken ad aɣ-d-yini amek gan yitran d waggur? Init-iyi-d, yella win yeddan ɣef usigna d anadi ɣef lǧerra n wayen ur qeṭɛent wallen? Selleɣ ttaddren-d Ṛebbi. D acu-t? Acu d tazmert-ines? Acu i ixeddem? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yesla yis-i, ma yeɛlem s wayen yellan deg-i. Qqaren gar ifassen-is i lliɣ. Tzemrem ad as-tinim? Tzemrem ad as-tinim ad yi-d-yebru akken kan ad dduɣ ɣef wakal-is, ad waliɣ d acu i d aman i d-iɣlin seg yigenwan, ad ḥṣuɣ s uxebbic, ad llaẓeɣ akken ad ẓreɣ d acu n lbenna, d acu n wazal i tesɛa tetteffaḥt ma ad tt-yečč umdan, ad fadeɣ akken ad sweɣ aman ara ikecmen gar yiɣsan-iw? Init-iyi-d, init-as i Ṛebbi, ma tessnem-t, ma tmuggrem-t-id, ahat ad yexdem kra akken ad yi-d-yemmekti. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ. Ur ḍmiɛeɣ ara addud ɣef usigna, neɣ ad aɣeɣ itri, neɣ ad nasbeɣ aggur. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ nekk yeẓẓlen dagi i lebda. Aql-i ttarjuɣ. Ttarjuɣ wissen d acu. Lweqt ittwarez, iṣuḥub deg yiman-is, snasel i t-yurzen, ugarent taẓayt igenni ɣef lqaɛa. Nekk cbiɣ afrux, luleɣ-d i waffug d uɣenni. Acu kan ur sɛiɣ ara afriwen. Ɣef yiri-w rric ur yufi sselṭan i tmeṭṭut-is. Yal rric yettsenni s ufennen d leɛdel. Ɣef yiri-w rric yeqqlen d ddkir i lqerḥ akked imeṭṭi ur yufin tiregwa deg iẓuran n wallen-iw. Aql-i cbiɣ tajeǧǧigt i d-yettwaɣeḍmen deg yiger, tufa-d iman-is deg ubuqal ur nesɛi lbenna n wakal neɣ tagnit, un tableau, iwumi d-yezzi rrqem s ddheb, yecbeḥ, d acu kan yeḥzen imi iɛelleq ddnub-is ɣer umesmar. Berra akked ddaxel, xas ma llan zdat n wemnar, beɛden fell-i akken beɛden yitran ɣef yiṭij. Ur ẓriɣ ara d acu yellan akkin i leḥyuḍ. D acu i d iṭij? Amek gan isaffen nnig n wayen selleɣ? Amek gant tzizwa xas ma tteqqsent? Yella wi izemren ad yi-d-yini d acu d lbenna n tamemt i d-yettekken seg wid yetteqqsen? Yella win yezmren ad yi-d-yaǧǧ waffag n yitran neɣ lgelba n wayen yettwali deg yigran si tcebbeḥ ddunit? Yella win yezmren ad yi-d-yagem xerṣun uraw n lerwayeḥ i si tettzuxxu tefsut? Ahat syin akkin ad ẓẓuɣ deg walleɣ-iw cwiṭ n lerwayeḥ d tmusni, rriḥa d ccbaḥa, akken ad zuzneɣ imeṭṭi, ticki i yebɣa ad yenfel, ticki d-ggriɣ weḥd-i gar yilem akked wulac. Limer yi-terbiḥ, aggaḍ-inu ɣer ddunit d izir n tafat d-yekkan si tayri n sin n wulawen. Werɛad d-wwḍeɣ ɣer ddunit ggujleɣ, mačči s lmut imawlan-iw. Ggujleɣ mi d-gliɣ s waṭṭan d agujil, aṭṭan ur nesɛi arfiq, lhemm ur nesɛi aḥbib. Sliɣ-asen, selleɣ-asen, selleɣ ttaken isem i yir isem, qqaren-as d aṭṭan agujil i d-tewwi tninna. Xas ma yella yisem-iw yesseḍmaɛ leḍyur, yesgugem isɣi. Selleɣ qqaren tussna tettawi abrid ɣer zdat, tetteddu akken iwata, mačči akken tufa. Tussna tezmer ad tessenser tafat si tebrek. ad d-tebru i tlelli si tuccar n win i tt-iɛedmen. Selleɣ-asen qqaren, selleɣ-asen qqaren, amdan deg-s at Ṛebbi, tazmert igenni d lbaḍna izedɣen lqaɛa. Sliɣ-asen qqaren, ɣzen akal, suffɣen-d deg-s amɛic. Ulin s igenni, ẓẓan deg yilem ayen s wayen ẓeṭṭen yimdanen, aẓeṭṭa mebɣir lebḍan. Nekk qqareɣ-asen, qqareɣ-awen-id i kunwi. D acu d tamusni a tussna? Ma yella at Ṛebbi ur ssawḍen ara ad d-afen ddwa i teqcict iteddun ad tezzem 5 snin. D acu d tafat ay iṭij, ma yella tettwaɣḍem teḍsa ɣef udem n llufan? D acu d lbenna ay imi, ma tugi tgerjumt ad tessebleɛ? Init-iyi-d, d acu n ddnub ara xellṣeɣ nekk i d-yewwin aṭṭan d agujil, yenṭeḍ deg-i akken ur ttidireɣ amur-inu di ddunit, am nekk, am tarwa-nwen? Init-iyi-d, ayɣer iziren n tafat i ken-yesseḥmayen ttawḍen-d ɣer wul-iw d isemmaḍen? D nekk i d Taninna. D nekk i d-iwwḍen ɣer tudert mebɣir tudert. D nekk i d Taninna iwumi yugi zzher asnerni di lqedd, imi teḥkem fell-i ad ẓẓleɣ deg wussu. D nekk i d Taninna qrib ad yesɛu 5 snin tura. D nekk i d Taninna ttwanasent tmacinin gar rebɛa leḥyuḍ n texxamt zedɣeɣ di sbiṭar. Aql-i deg rebbi n lweqt. Ad ttɛeddayen wussan deg-i, si temẓi-w cerwen itran n wuḍan d leṣwat d-yettawḍen si lebɛid. D acu kan lweqt, imi tesɛedleḍ ussan d wuḍan, taḍsa d imeṭṭi, tikli d waddud, tazzla d wekraf. D nekk iwumi qqaren Taninna. D nekk iwumi qqaren Taninna. Luleɣ-d, tudert tezzi-yi-d aɛrur. Lmut wissen d acu-tt, tugi-yi. Aql-i dehmeɣ tudert-iw s timendeffirt. Tewwet lehwa neɣ icreq yiṭij, ikkat wedfel neɣ ihemmej unaɣur deg ugama, cennun yifrax neɣ tesseglaf tmusni, cennun yifrax neɣ tesseglaf tsusmi, nekk ɣer ɣur-i kulci sellaw, nekk ɣer ɣur-i kulci yeɛdel. 5 snin kan n tudert s timendeffirt. D nekk i d Taninna. D nekk iwumi qqaren Taninna. D amur n wussan di lweqt igerrzen.